Hello, ani beso. Naro bahai dong sabai gradi. Pungai kena bisma basau kongi maya. Naro bahai dong sadi yang ke kampa na hamia tamgui hingke. Ani tok tima satam kha. Takok dram saka toni remani mai ko mane mairung hameta drama mairung hameta mani ke waga da songna bagoi mairung nana hananya takuno dram kinaro tonai rekhang ke mairung nai pai a takuno ang tasha kaham ke bera denan pogoi thangka inge tok mian chimi korai jong abse tok takuko habna hani phaike ke atakuk kalai thangkang ke tok ti tinta nostong thangka yang kha noita sakti yudo noitan berasa tabuk tinta baithangkha dostang kamu tuisha zakata tuisha boiler tok tu baike sherinyai za khaos kangni horo hingke ang funoga norong no ani tok tu bahayung thangka charbar tuikha charbar da palbar tuikha tok burje khachok ekdom abse kaisa pun bosa narak maya suirok jawo wani michael jawo tok busa hingke tabukhe ono nagina busuk narak mano kumpai ke kumpai যদি no je koromani abo joto no kaham korongkhe toro khake tokmono rathari chai khibnai ani khumna hari miya kholi tu mani hoi thangka hoi thangka nari je tabuk mamu songrona mokhang to sui paikha chabo nong paikha phungo kha saga chiri chiri tukuna musunya kesango ke kongrai rok brom geba tabuk mamu songi paikhe emna ke phungwang mai che ya sa sim kisan nangka paikha waisana dugo di boro saota satare rok sogoi tukun musu hinke tabuk mamu songi gana iko nasi diani tok tu nyari baithangkha baitham tinta baithangkha tai soita stong siu tab sheri sasinai saiman kho mian chimse korwan tok aro kheo dal kormozat bai bud dal abono dal sobji khai songnai ta ko motor rok sobai rok gajar rok rui amo kisa rok buina khata yogoi tai amos den kaisa khanya basically jeng amos den tamkhasa mosa sogoi berma sogoi piazo ba donya rok chai pemna tini ni amos den kisa difference khaina yang mosa kathi bai mosa kathi yogoi ganai berma sara mos deng nai nei di sai nei gana ta tini first time asre moso yogo moso kathi ke moso kala yogo taise kona sidi tam na kha amke rishum amo piajo ranya kha ta moso katha kisa ngan ta borong no jotono no thogo kisa yogo nya banyete
ke maija sinai tukui rok paikha toktui baja antok bwtwi ke amostem ke oro ama songmani thepung ganthi bai tha tei dal bai haino sobai rok gajar rok capsicum rok songmani tinin bali vlog aswk no moijong chayeng thoka তারপরে নেক্সট ব্লগ সাউন্ড মজা ভাই ভাব গান টান জায়গা নেই ভাব ভাব